Mata upo e lua se fulufā. Ua faitauina le nuu e tavita o le whaamai na tupu ai. Ua toe tupu le toa sao Yehova ia Israelu. Ona ia whaalu atu le ia tavita ia te ilatou ua whapea. Aluia. Ina faitau ia Israelu mai uta. Ua whaiane le tupu ia yo apo le pule i ausa ia te ia. Ia e whelua i tu ainga umo Israelu. E pau mai tanu. E pau mai peresepa. Ma faitau le nuu. Ina ia owi lolo na antoa o le nuu. Fai mai yo apo i le tupu. Ia whao popo ina ia o valo watu i le nuu e tu sama i lato lava. Ia tai sautua se lau. Ma ia sila sila ia i fufonga o lo wali i le tupu. Ai peitai. Po le ale mea ua fina ngalo ai lo wali i le tupu i le nei mea. Aua tu faya ina yo apo mai e pule i au le fetalainga le tupu. O na alu atu leo yo apo mai e pule i au na i lumo le tupu e faitau le nuo Israelu. O la tu sopo i atu yo ritana. O tola wapi aro eru. I le tu i tonga o le a ai. O lo i le mo le a li o kato. E fea ngai mai a saru. O na ole i lato wikiliata. Ma le nuo o tate a tesa. O na lato wo atu le i tanu yana. Ma fata amilo ai i saitonu. Na lato wo ole i olo turu. Ma ai uma o sa hevi ma sa kanana. Na lato atu le tu i tonga yuta i peresepa. O lato fewa i le nu umalava. O uma masina iwa maso e lua fulu. O na o mai leo i lantou Yerusalema. O na watu le yo apo le tau ofa i o le nu i le tupu. Sai Israelu e valu se lau afe o tangata malolosi. E na fai pelu. Au tangata o yuta. Ua lima se lau afe i latou. O na tuia leo le loto ta vita ina ua umona faitau ino le nu. Ua faiane ta vita ia Yehova. Ua ou matuanga salalava i le mea ua ou faia. O le nei, Yehova e, ia e whaamangalo ina lau au auna i la uami o le tonu. Awa ua ou matua whaavalea. O na tūlai leo ta vita i le tae au. Ua o mai le afionga Yehova ia kato le perfecta le tangata wa ai e ta vita ua whapea. Aluia, ma whai atu ia ta vita. O lo whapeo na whitalai mai o Yehova. E tolu mea u te tuina atu ia te oe. E te filifilise mea e tasio ia mea u te whaialava ia te oe. O na alu atu leo kato ia ta vita. Ma tau atu ai ia te ia, ua whapea antu ia te ia. O te whao ina mai ea ia te oe leo nge fitu tausanga i lulau ele ele. Pe tolu ni masina. E te sola i lumo e ita mai. O tuli loa i lantou ia te oe. Pe tolu aso o le whaamai i lono. O le nei, ia e sila ma e i loa. Se ase upo te fo i mau i lena au ina mai au. Ua whai mai ta vita ia kato. Ua ou matuafe me mea i lava. Ia opa uantu i le a au Yehova. Awa e te lelo na alofa muti muti vale. Ai awa u te pa uli mo tangata. Ona tu mai le Yehova le whaama ia Israelu. E afua mai le tai au. E o i le aso na atofa. Wof tia i le nu. E pau mai tanu. E pau mai peresepa. E futi u se fulu o afe o tangata. Ona whaalolo antu le angelu lona lima Yerusalema. Ina ia wha umati ai. Na sala moa i leo Yehova ona o le malaia. Ma ua whetala ane i le angelu na wha umati ai le nu. So ia. O le nei. Ta ofi ia o lo lima. Sa alata ane le angelu o Yehova i le mesolia i saito a aruna le sa ie puse. O whai atu ta vita ia Yehova. Ina wana i loa le angelu na fasia le nu o whape antu. Sila mai. O au nei lava le a ngasala. O au fo i le a mio le tonu. A o nei mamoe.
se ase mea ua latou faia. Ia o mai lou a au ia te au ma le aiga o lou tamā. Ona aluane le o kato ia tavita I le aso ua fai mai ia te ia. Ia e maliwae, ma e faia se fatafaitaulaga ia Iova I le mea soli ai saito a Aruna le sa I e pusē. Ona aluae le o tavita e pei ona fai mai ai kato e tusa ma le poloa I ngā Iova. Ona vavai mai ai le o Aruna, wana iloa atu le tupu mana au na olo o ae ia te ia. Ona alu atu le o Aruna, wa I foto ele I le tupu. O fai mai Aruna. O le ale mea ua maliu mai ailo ua li le tupu ilana au na. Ona fai atu le o tavita. O te sau e whatau mai ante o ele me sori ai saito. E fai ai se whatafaitaulanga ia Iova. Ina ia tau fia le whaamai ai le nuu. Ona fai mai le o Aruna ia tavita. Ave pe ia. Ma ia fai ai taulanga e lo wali le tupu I mea wa e fina ngalo I ai. Sila mai ia. O povi e fai ai taulanga mu. Ma mea e sori ai saito. A toa maamo a povi e fai ma fafie. O mea umanei na fua I mai Aruna le tupu I le tupu. O fai mai fo I Aruna I le tupu. Ia fina ngalo alofa mai e o valo o tua I ate oe. Ona fai atu leo le tupu I Aruna. Au lava. O te whaatau mai pe ia ante oe I le tau. O te le fai taulanga ia I o valo o tua I taulanga mauafua. Ona whaatau mai le tavita le me soli ai saito. A toa mapovi se keli ario I limanga fulu. Na fai le tavita I le mea o le whata fai taulanga ia Iova. O fai ai taulanga muuma taulanga whaafetai. Ona whaafafonga leo Iova I le tatalo mo le nuu. Mana tau fia le whaamai ia Israelu.